mbo'ekuaajára, pemohu'ã va'ekue Ateneo, mbo'ehára Carlos Ferreira Quiñones, mbo'ehára Porfirio Rubio Pedrizzi, tembikuaajára María Elvira de Campos, tembikuaajára María Damaso Lagüero, ha opaetéva. Ko ka'arúpe vy'apópe ñaime ko'ápe ha oñondivepa jahecharamo ñamomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ guarani. Jaiporavókuri ko'ã tapichápe ha herakuérape pe omimbi overa ha ojajáiva pe ñane ñe'ẽ ha ñande reko guarani. Iporã péicha jajapokuévo ko'ãichagua tembiapo avei ñamombe'umi opavavévape, he'ihaguéicha karai tembikuaajára Enrique Herrera, pe guarani ha'eha pe ñande rapo, pépe oĩ pe ñande reko ypy, pe guarani ñande hína ha tekotevẽha ára ha ára ñamombareteve jahávo. Karai tembikuaajára opavavete ha peiméva ko'ápe, Mbohapypa mokõi castellano de 32 años Ateneo oñepyrũ hague. Ha oñepyrũramo guare ovesa'i va'ekue. Ha iporã peichahágui omombe'umi peẽme ko ka'arúpe. Ateneo-pe oúva oñemorandu peteĩ jave un año ohupyty peteĩ kuatia atã, peteĩ diploma, hérava Curso Básico de Lengua Guarani.